inyo mga amigo. So na kami karon sa boarding gate sa sulod sa port ng Surigao City. So murag dito ni sa kuan wrong umalis ka na! Tangina mo! dili mi diri nga boarding gate B. So umalis pa mi. Ako bigay hulata na nga akong kauban. Kaya nag-CR pa. So nasita pa kita karon mga amigo kay diretso ra mi sa port. Wala na magipa-check nga mo ticket. So padung na kami sa among vessel. So naano siya. Medyo layo-layo kay naka-wide lens ta. So kukalyong first time na mo ni Kinoy na maguban. Wala mi kay magkaaga no gaagid mi padung ani. Impas na ni, no? Maguban-uban na lang kita kung ahata, no? Update ang taon niya kung namin dito sunod. Bye bye. So what is up sa inyo mga amigo? Fast forward na kami karon diri sa Karkar. So kung nakabantay mo dili ni motovlog ha. So pas sa tag motovlog kay ang akong motor dili condition tapos silis-silis ng ligid. Wala akong pakialam sa'yo! Niabot mi gaina mga alas 3 sa kadlawon. So karon time check na nasa alas 9:05. So karon namong plano karon mo karon sa Simala. So hopefully dili ta mang lapas no kay hassle na pod ning magkalapas-lapas ta. So uban mi ninyo sa among pagkasaag diri sa dito.
sa picture taking. So libre na siya sa diri sa Ocean Park. Cebu Ocean Park. So padung na ta sa entrance. Ambot og na on side diri. Selamat. Morning. Selamat. Nasa dami eh. Jangan tadi mungkin tuh tadi. Yuk. Ya, aku Hoy, kagwapa ba? What is up sa inyo, amigo? So, welcome back, update. So, natagara sa Sirao Garden. First time po naman diri. So, nindot kang mga lugar diri ba eh. So, montage na ito. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you. So alive. So alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you. So Dani balakay, oy akong dungog. Sayo na gipari sa pag-iog sa sulok. Mga chico padampir, alang sa Santo Niño. Harap
Everyone's bringing their Santo Niño. Ilang yung position karon. So, after this, blessingan mo na ilang mga Santo Niño mga amigo. So, look. Mapabata, mapahamtong na sila yung mga dala. So, ang Ginoo ang kanimo. Mulahan ikaw sa mga wala ko'y masulti. pupulahan ng Video-video na lang ta direct. sakyan mo. Car time, then on with car drop. Long time, then on with long linen. In my car top, then on with car drop. Long time with long linen. Car top, then on with car linen. I feel the long time, then on with long linen. In my car top, then on with car linen. I feel long time with long linen. Been moving away to the sea for a getaway. Car top down, then we're driving just to feel young. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on baby, let me tell you one time that our fire, that I love it till you never break apart. And we're moving away to the sea. Moving away, can't you see? There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna. Touch that way. Call it na me. So, let's call it a day and see you tomorrow. Bye-bye. Tomorrow.